Azul, akka tettwalim, nerza-d ar uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, tamdint n Tizi Uzzu, anda iḍelli, wass n 7 décembre, fercen-d akka ayennat, le buste akini n Muḥya. Muḥya, akka tettwalim, dakini, présenten-t-id, ilul deg useggas 1950, yewweḍ leɛfu Rebbi 2004. Voilà. Acu ara s-iniɣ, ttmektayeɣ daymen yiwet lḥaǧa yeqqar-itt-id, yenna-yas yiwen, enfin, le sketch, yenna-yas: "Iɛǧeb-iyi ṣṣut-inek, ad d-aɣeɣ ddisk-inek." Voilà, ṭṭfeɣ tura dihina. Ad nqerreb akkagi. Voilà. Aql-aɣ, voilà, anda lǧiha. Nouvelle infrastructure yellan dakini. Axxam n yidles Mulud At Mɛemmer. Voilà. Dɣa dakini, c'est l'occasion ad d-nesken diɣenni la statue-akini n Mulud At Mɛemmer. Mulud Mɛemmri, acḥal iseggasen-agi i tt-xedmen ɛla kulli ḥal. Dɣa ad tt-awen. 1917, yewweḍ leɛfu Rebbi 1989. Wagi d akkit leqdic-ines, la bibliographie-ines. Acu yexdem? Les recueils dakini. Voilà. Mulud Mɛemmri. La Maison de la Culture, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-ittabaɛen les vidéos-nneɣ. Bye bye.